Hola a todos. España ha dejado una serie de inventos que han supuesto un avance y un cambio en la sociedad desde su descubrimiento. ¿Sabes cuáles son los inventos españoles más importantes? Aquí te dejamos una lista con los 8 descubrimientos españoles más relevantes. Número 8. La fregona. Número 7. El chupa chups. Número 6. El submarino. Número 5. La navaja. Número 4. La guitarra española. Número 3. El cóctel Molotov. Número 2. El cigarrillo. Número 1. El teleférico. Si quieres ver el vídeo completo pincha en el enlace de abajo.